Khoroksa bukhuk belaino sak hamya kwlaijak GB hospital o, AB plus thwi nangwi tongo. Mung Yapri Jamatia, bwsaini mung Puniram Debbarma. Phungni simi thwi nangmani thwi maya haino kwlaijak GB hospital o. Hani bai yokliya lukurokni thani bo chubachuni yak phelna nangkha. Kokduk number 9366209153, account number 20312054771, mung Puniram Debbarma, IFSC code SBIN0018047, Nikuma, Moidhyo Ganyamara kami, Robichandra Para. Ani mung khe Puniram Debbarma. Chwng tabuk GB hospital o ani ma bai kwnwi. Chwng phungni theka phaimani. Iko ta kheno oro kok mai bo machaya. Chwng phungni theka phaimani oro. Ani logini mung khe Yapri Jamatia. Bono phungni theka thwi naitukmani maya wng tongo. Thwi hwnkhe AB positive. Abono norok kisa khairokbaidi takhurok bukhurok. Tini phungni theka phaimani naitukma naituk se maya ta kheno. Yang yang ang saichung tam khai mannai. Khwna se election wng tongkha. Election o se oro wng tongo ang le. Vote ba tangkharnai ani logi sai wng tongo. Kisa khairokbaidi takhurok bukhurok. Norok ano help khaiya khe ani logi no bahai khe mane ekdom thwi nangwi tongsukha. Takhurok norok khairokya khe baisikla khairokjabaidi. Ani logini para hwnkhe Dugri para. Ta kheno bo kok sai maya. Bisingo malai bo maya bo. Hainse wngkojak. Hainse last wngwi tongphuru haino kok sai maya kaham khe. Chwng aro se ma habya. Ani ma bo tong yang. Sadi khairokbaidi. Sa khairokbaidi, hala ko, kung si, kami noro ba. MDC ni Takarjala o se tu phaiman ba, tamo oro thuisin toyar kwrwi kha. Ang kunu busi maliya ang. Aini phai je phung simi phai thwi tongma se thwi kunjak phano maya, omo oro MDC tubui sing tamo, tamo gun kai kha, ta boito kunu kwrwi. Omo hai khe kunu basinani kunu o thwino kisa toyar khainani bo khaibai gra di takhurok bukhurok. Thwi hwnkhe AB positive, naitukma se maliya phungni theke, ta kheno maya ko. Kisa khairokjabaidi takhurok. Khwna se election wng tongkha, abo ang bahai khe ringnai, ani logi sai wng tongkha. Khwna ba singba se abono. Abo norok kisa khairokjabaidi. Thwi bo, thwi kwbang nangwi tongo. AB positive thwi hwnkha hwnkhe ta kheno maya ko. Ta kheno kok bo sai maya bo bisingo se. Abono kisa khairokjabaidi takhurok. Kisa khe. Nwng ma koijago takhurok ano khairokjabaisidi. Ani mung khe Puniram Debbarma, tei ani logini mung khe Yapri Jamatia. Chwng phungni theke oro GB hospital o phaimani, tak phano thwi maya ko. Ani logini phungni theke naitukma naitukma. Takhurok bukhurok kisa khairokjabaidi. Ani logini mung khe Yapri Jamatia. Thwi hwnkha khe AB positive blood ni mung khe. Tak phano maya, phungni theke naitukma naitukma maya wng tongo. Takhurok bukhurok kisa khairokjabaidi. Nongni rogo tongkha hwnkhe AB positive tongkha hwnkhe kisa khairogwi nairwbai gradi. Takhurokno ang ma koio, ang kisa khairokjabaidi. Phungni theke maya. Tak bo ani oro GB hospital o kok puino kam kok sai maya bo bai. Ang bondo thangwi ma kok saya. Takhurok nwng ang koijao kisa khairokjabaidi.